Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baaha. Ia na·simangna interesting video ong·nasienga, uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang talen ma·sina man·gen. Da·alo angni skina ra·baenggipa video-de indake ong·enga, maikai na·simang Google AdSense-oniko address-ko maikai change ka·genmo, maikai correction ka·gen, an·ching ia video talen ma·siangna gita man·gen. Na·simang video-ko niangaibo, maikai Google AdSense-oniko na·simang address-ko change ka·na man·gen. Anga na·simangna change ka·e mesokatgen, uni gimin na·simang ia video-ko niangaibo, na·simangna anga detail-e mesokanggen, na·simang ia video-ko niaon gipin video-rangko nitaina nangjana gita. Video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on na·simang ta·raken notification-rangko man·sona gita. Da·o anga na·simangna joljol skiani video-ko on·anggen. Da·ode na·simang anga detail-e skiatgen, na·simang name niangaibomo. Skanggipa an·chingde Chrome browser-ko open ka·na nanggen. Unikode iano maidake search ka·na nanggen, iano na·simang Google AdSense ine mingba na·simang search ka·na nanggenmo. Ia nikenga, iako click ka·atenga. Da·ode na·simang bano click ka·na nanggen. Ia three dot-ko nikenga na·simang. Na, iako unmark dakatbomo. Da·ode ong·jok. Da·ode ia AdSense-gipao an·chingde click ka·na. Click ka·atengjok. Click ka·atjok. Da·ode an·chingde three dot-o click ka·taina da·o changsa. Changsa click ka·emingba an·chingde desktop site dake ra·chengna nanggenmo. Iano desktop site dake ra·chengna, iano mark ka·na. Da·ode ong·jok. Iako zoom ka·atna. Iano get start donga aro sign in donga. Ia sign in-ko click ka·na iako. Da·ode click ka·atengon na·simangna indake intro ong·gen. Da·ode ong·e on·tisa. Da·ode ong·jok. Unikode na·simang mai dakna nanggen. Zoom ka·atna. Chone nikode ma·sijamo, namen ma·sija, uni gimin zoom ka·atna. Da·ode mai dakna nanggen, ia three line-ko nikenga, iano click ka·na. Da·ode click ka·aton dake intro ong·gen, unikode na·simang ia payment-ko nikenga, payment-o click ka·na nanggen. Unikode mai dakna nanggen, ia payment info na·simang nikenga, iano click ka·na. Click ka·atengjok. Sengaibo na·song. Da·ode indake enter ong·jok, na·simang mai dakna nanggen da·ode. Na·simang name niangaibo, anga na·simangna detail skiatgenmo. Uni gimin na·simang niaibo, mai dakna nanggen, anga na·simangna chem skiatgen. Da·ode na·simangde ia manage setting-ko click ka·bomo. Manage setting-ko click ka·atbo. Da·ode manage setting-ko click ka·atjok, unikode indake intro ong·gen. Na·simang ianode mai dakna nanggen. Ianiko scroll ka·bo. Iano na·simang maiko nikgen. Na·simang name niaibo, anga maiko dakengamo. Ia na·simang iarangko niangna man·gen. Iano na·simang address-ko change ka·na am·enga, jokona correction ka·na am·enga. Iano na·simang ia pencil dakgipa donga. Iano click ka·na nanggen. Na·simang name niaibo, anga na·simangna ka·sine details skiatenga, click ka·at. datengjok, indake click ka·emingba ianiko badiako na·simang change ka·na nangengachim, anga iako blur ka·atenga, na·simangna mesokatjaenga, pencil dakgipa stepemingba na·simangde change ka·na gita man·aigen. Sakantian iakode changaigen, na·simang anga na·simangna blur ka·atenga, na·simang badia ong·jaenga uko den·e galemingba na·simang change ka·na gita man·genmo. Dengraa iarang change ka·anirang, unigimin na·simang video-ko name niaibo, na·simang talent ma·sina gita man·aigen. Anga da·o correction ka·atenga. Da·ode ong·genok. Unikode mai dakna nanggen. Unikode save daknasa nangaigenok. Ka·manode na·simang ia save dakbomo. Save dakatengjok. Da·ode save successful ong·jok. Ia kenga save ong·jok. Unikode Unikode na·simang mai dakna nanggen. Da·ode anga ia ka·manikoba ka·na. Unon address ge·gni dake nakatenga. Anga address ge·saniko chong·motan anga post office badiachim uko anga address-o sejajok. Unigimin anga uko seatprengamo. Type ka·atprenga. O ge·sagipa ka·atna. Ine ge·gni dake nakata. Indiba da·o iako correction ka·atade, ge·sagipa correction ka·atade, uan ge·sa nakataigenok. Jedakode, na·simang Google AdSense PIN-na apply ka·anio, na·simang post office gita sokbana gita post office-kode sena nanggenmo. Uni giminsa anga post office-ko seatenga. Unikode na·simang iako fill up ka·manode na·simangde mai dakna nanggen. Iachi save nikenga, iako save daktaina nanggen. Da·ode save dakatengjok. Iaba success ong·ahamo. Success ong·jok ia. Ong·jok. Information save ong·jok. Da·ode na·simang mamingkoba dakna nangjaojok, ian ong·aikenok. Indake na·simangba maikai change ka·na nanga ba correction ka·na nanga na·simang changaigenok. Anga na·simangna detail-e mesokatjok, na·simangba saobarang change ka·na sikenchim ong·ode indake change ka·na gita man·aiken, na·simang jajrengna nangjawa. Ian dake nengraa, namen nengraa, namen easy method na·simang. Indake angni daka gita dakemingba na·simang address-ko change ka·na man·aigen. Da·salni video-de iarangsan, na·simang angni video-ko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani video-rangko ia channel-o niksona gita man·taigen.